ويثبت اقدامكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحق المبين لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يقضي ما يشاء ويحكم ما يريد وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وسلم تسليما مزيدا إلى يوم الدين أما بعد عباد الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا فاتقوه واطيعوه واخشوه عز وجل وراقبوه وقال تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال تعالى ايضا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه وقال تعالى ايضا ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها fa inna kulla muhdatsatin fid din bid'ah ah, wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar ma'asyaral muslimin a'azzani Allah wa iyyakum segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala Rabb samasta alam Rab yang telah memberikan kita begitu banyak nikmat-nikmat yang tak mungkin bagi kita untuk menghitungnya. Salawat serta salam selalu kita haturkan kepada nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin jemaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama khatib mewasiatkan kepada diri khatib secara khusus dan juga kepada para jemaah sekalian secara umum untuk senantiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab takwa adalah kunci kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk bertakwa kepadanya. Di dalam firman-Nya yang telah khatib sebutkan tadi, ya ayyuhalladzina amanu haqqa tuqatih. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa. Takwa juga merupakan kunci seseorang ingin memperoleh rizki dari Allah Subhanahu wa taala. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Takwa adalah kunci dari semua problem-problem yang kita rasakan dan juga merupakan kunci rizki. Dan juga takwa merupakan sebaik-baik bekal yang akan dibawa oleh seseorang ketika nanti meninggal. Takwa adalah menjalankan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjauhkan larangannya. Ketahuilah ma'asyiral muslimin, tentu kita semua menginginkan surga Allah Subhanahu wa taala. Dan jalan menuju surga itu jalan yang panjang, penuh dengan rintangan. Salah satu cara agar bisa kita melewati rintangan-rintangan tersebut adalah dengan membekali diri dengan ilmu. Dengan ilmu seseorang bisa menjadi orang yang beriman. Dengan ilmu juga, seseorang akan meraih yang namanya takwa. Maka, perlu bagi kita memperdalam ilmu kita, tentunya ilmu agama. Dengan ilmu agama, kita bisa mengetahui jalan yang benar dan jalan yang buruk. Dengan ilmu agama, kita bisa mengetahui mana dosa-dosa dan juga mana yang tidak. Mungkin banyak di antara kita semangat untuk beramal soleh, beramal soleh, beramal soleh, terkadang juga kita merasakan. Berbagai macam masalah yang kita dapati padahal kita sudah beramal bisa jadi masalah-masalah yang kita dapatkan itu terjadi akibat adanya dosa-dosa yang kita anggap dosa itu adalah dosa yang biasa. Maka perlu bagi kita untuk introspeksi diri. Perlu bagi kita untuk belajar untuk mengenal agama Allah Subhanahu wa taala agar dosa-dosa tersebut bisa kita ketahui dan tidak terjerumus di dalam dosa-dosa tersebut. Di antara dosa yang dianggap biasa oleh kebanyakan manusia, yang pertama adalah khalwat, berduaan dengan wanita yang bukan mahram. Ketahuilah ma'asyiral muslimin a'azzani Allah wa iyyakum. Setan amat giat di dalam menjerumuskan di dalam menabarkan fitnah dan menjerumuskan manusia kepada hal-hal yang di Allah Subhanahu wa taala haramkan. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala senantiasa terus mengingatkan kepada kita di dalam firman-Nya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwati syaitan." Wahai orang-orang yang beriman, Janganlah engkau mengikuti langkah-langkah syaitan. Wa man yattabi'i khutuwati syaitan. Fa innahu ya'mur bil fahsyai wal munkar. Barang siapa yang mengikuti langkah-langkah syaitan. Sesungguhnya syaitan menyuruh kepada perbuatan keji dan munkar. Kemudian Setan masuk kepada anak Adam melalui aliran darah. Di antara cara setan menjerumuskan manusia ke dalam perbuatan keji, yaitu berduaan dengan wanita yang bukan mahram. Maka dari itu ketahuilah ma'asyurul muslimin bahwasanya syariat Islam menutup rapat pintu tersebut di dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhluwanna ahadukum bimra'atin fa inna syaitana thalithuhuma Tidaklah seorang laki-laki berkhulwat dengan wanita kecuali pihak ketiganya adalah syaitan. Dari Ibnu Umar bahwasannya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yadkhulanna rajulun ba'da yaumi hadza ala mughibatin illa wa ma'ahu rajulun aw ithnan." Sungguh hendaknya tidak masuk seorang laki-laki dari kamu setelah hari ini, kepada wanita yang tidak ada bersamanya suami atau mahramnya kecuali bersamanya seorang atau dua orang laki-laki hadis riwayat muslim berdasarkan petunjuk hadis di atas maka tidak diperbolehkan bagi laki-laki berduaan dengan wanita yang bukan mahram baik itu di rumah baik itu di kamar di kantor di mobil Baik itu dengan istri saudaranya, dengan pembantunya atau pasien wanita dengan dokter atau yang semacamnya, banyak orang-orang meremehkan persoalan ini, entah karena terlalu percaya diri kepada dirinya sendiri atau kepada orang lain, padahal khalwat sangat potensial untuk mengundang perbuatan mungkar dan maksiat. Paling tidak membangun prolog untuk mengarah ke sana. Karenanya tidak mengherankan jika semakin banyak ketidakjelasan nasab dan keturunan. Di samping jumlah anak-anak haram juga meningkat tajam. Maka ketahuilah ma'asyirul muslimin. Perlunya kita untuk menuntut ilmu agama agar kita bisa menjaga diri kita. Kemudian dosa yang kedua yang dianggap biasa. Yaitu jabat tangan dengan wanita yang bukan mahram. Pada zaman sekarang, jabat tangan antara laki-laki dengan perempuan hampir sudah menjadi tradisi. Tradisi yang senonoh ini mengalahkan ahlak islami yang seharusnya ditegakkan. Bahkan mereka menganggap kebiasaan itu, yaitu berjabat tangan antara lawan jenis, itu lebih baik dan lebih tinggi nilainya daripada syariat Allah yang mengharamkannya. Sehingga jika salah seorang dari kita, Mengajak mereka berdialog tentang hukum-hukum syariat, tentang dalil-dalil yang kuat bahwasannya Allah Subhanahu Wa Taala melarang untuk berjabat tangan dengan lawan jenis, tentu serta merta mereka akan mengatakan bahwasannya kita ini adalah orang yang kolot, ketinggalan zaman, sulit adaptasi, kaku, ekstrim, hendak memutuskan tali silaturahmi, menggoyahkan niat baik dan sebagainya, sehingga dalam masyarakat kita, kalau kita melihat bahwasannya beberapa Di antara masyarakat kita, ketika berjabat tangan dengan anak paman atau bibi, dengan istri saudara atau paman, atau istri paman, baik dari ayah maupun ibu, yang bukan mahram. tentunya lebih mudah bagi mereka daripada meminum air. Seandainya jika seseorang semakin terus belajar mengetahui bahwasannya bahayanya jabat tangan dengan lawan jenis, tentunya mereka tidak akan melakukannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Li an yud'ina fi ra'si ahadikum bi min hadidin khairun lahu min an yamussa mura'atan la tahillu lahu." Sungguh ditusuknya kepala salah seorang dari kalian dengan jarum dari besi lebih baik bagi baginya daripada ia menyentuh wanita yang tidak halal baginya. Kemudian tidak diragukan lagi bahwasannya ketika seseorang lebih mengutamakan hau ade, lebih mengutamakan hau ade, akhirnya dia mengorbankan dirinya untuk berjabat tangan dengan yang bukan mahramnya. Ketahuilah bahwasannya pada saat itu tangannya sedang melakukan perzinahan. Ketahuilah bahwasannya setiap anggota badan ini dimintai tanggungjawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Li kulli ibni Adam hadzun min az-zina." Setiap anak Adam itu akan tertimpa yang namanya zina. "Fal ainani tazniyani wa zinahu man nadhar." Kedua mata itu berzina. Zinanya itu memandang. "Wal yadani tazniyani wa zinahu mal batsu." Kemudian tangan dan tangan berzina, zinanya yaitu melakukan kezaliman dan menyentuh di antaranya juga menyentuh warijlani tazniyani wa zinahuma almashi wal famu yazni wa dan juga kaki pun berzina zinanya itu berjalan kepada tempat-tempat maksiat dan juga mulut berzina zinanya itu yang men yaitu mencium dan juga hati itu berzina yaitu ada keinginan berandai-andai ingin melakukan kemaksiatan dan kemaluanlah yang membenarkan ataupun membohonginya Ketahuilah ma'asyiral muslimin a'azzanillahu wa iyyakum adakah manusia di zaman sekarang ini yang hatinya lebih bersih daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namun begitu beliau sallallahu alaihi wasallam mengatakan innila amusa aidian nisa sesungguhnya aku tidak menyentuh tangan wanita di dalam hadis yang lain innila usafihun nisa aku tidak menyentuh tangan wanita bahkan aisyah radhiyallahu anha berkata wala wallah ma massat yadur rasul sallallahu alaihi wasallam yadam ra'ah qatun ghayru annahu yubayyi'uhunna bil kalam dan demi Allah sungguh tangan Rasulullah tidak pernah menyentuh tangan perempuan sama sekali tetapi beliau membai'at mereka dengan perkataan hendaknya seseorang suami yang jika mendapati istrinya maka takutlah kepada Allah seorang suami yang mengancam cerai kepada istrinya yang solehah tatkala istrinya menolak untuk berjabat tangan dengan saudara-saudara iparnya. Kemudian dosa yang terakhir yang dianggap biasa yaitu memandang wanita dengan sengaja. Memandang wanita dengan sengaja. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kullul lil mu'minina yaguddu min absarihim wa yahfazhu furujahum, dzalika azka lahum, innallaha khabirum bima yasnaun." Katakanlah kepada orang laki-laki yang beriman, hendaklah mereka menahan pandangannya dan memelihara kemaluannya, yang demikian itu adalah lebih suci bagi mereka. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang mereka perbuat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Fal ainani tazniyan wa zinahu man nadhar," ai ila ma harram Allah. Yaitu kedua mata berzina, zinanya itu melihat, yaitu melihat kepada hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam ayat ini, bukan hanya laki-laki diperintahkan untuk menundukkan pandangan, bahkan wanita pun diperintah di Disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala menundukkan pandangannya. Wa qul mu'minati yaghdudna min absharihinna wa yahfazna furujahunna dan katakanlah kepada wanita yang beriman hendaknya mereka menahan pandangannya dan memelihara kemaluannya. Juga juga haram hukumnya memandang bagi seorang laki-laki, bagi seorang perempuan memandang kepada laki-laki yang belum balik dan laki-laki tampan dengan pandangan syahwat. bagi laki-laki melihat aurat laki-laki lainnya. Hal yang sama juga berlaku antar sesama wanita dan pula aurat yang tidak boleh dilihat tidak boleh pula untuk dipegang meski dengan dilapisi kain. Termasuk tipu daya syaitan pada zaman sekarang yaitu melihat gambar-gambar porno baik di majalah, di film, di televisi, video, internet dan sebagainya. Sebagian mereka berkata bahwasanya semua itu hanyalah sekedar gambar, bukan hakikat. yang sebenarnya namun bukankah sangat jelas bahawa semua itu berpotensi merusak akhlak dan membangkitkan nafsu birahi. Aku luka oleh hada, wa astagfirullahi li walakum, walisair al muslimin amikul idham, fa astagfiru, innu huwa al ghafur rahim. Alhamdulillahi wa kafah wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ahli al wafa. ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd ma'asyiral muslimin a'azzani Allah wa iyyakum tidak bisa kita pungkiri lagi bahwasanya zaman sekarang zaman yang sarana untuk berbuat kemaksiatan amat banyak dan mudah di antaranya di gadget kita maka salah satu solusi yang diajarkan oleh nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar kita bisa terhindar dari zina mata yaitu menundukkan pandangan kita membuang pandangan kita yang awalnya tatkala kita melihat sesuatu yang haram kita palingkan kepada yang lain sebab ketahuilah bahwasanya akan berdampak buruk tatkala seseorang itu membiasakan dirinya melihat kepada hal-hal yang diharamkan maka nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda Ya Ali, la tutbi'in nadrah an nadrah fa inna lakal ula wa laysat lakal akhirah. Wahai Ali, janganlah engkau mengikuti pandanganmu. Bahwasannya pandangan yang pertama itu milikmu, tidak berdosa. Adapun yang berikutnya itu berdosa. Hadis riwayat Tirmizi. Di dalam kitab At-Tuhfah bahwasanya ungkapan janganlah mengikuti pandangan pertama dengan pandangan yang kedua maksudnya jangan dilanjutkan setelahnya dan jangan jadikan pandangan lain kedua setelah pandangan pertama karena untuk yang pertama maksudnya pandangan pertama tidak berdosa kalau itu tanpa sengaja, yang kedua bukan untukmu. Maksudnya, pandangan berikutnya berdosa, karena itu berarti dilakukan dengan sengaja sehingga dia berdosa. Karenanya, tatkala seseorang terbiasa melihat wanita dengan sengaja, maka akan berdampak buruk terhadap rumah tangganya. Seorang laki-laki terbiasa melihat wanita yang bukan mahram, melihat dengan sengaja dengan pandangan syahwat, tentu akan mengakibatkan akan. Rasa hambar baginya ketika melihat istrinya. Demikian pula, tatkala seorang istri membiasakan diri melihat laki-laki yang mana Allah subhanahu wa taala menyuruh untuk menundukkan pandangan ketika melihat terbiasa laki, melihat laki-laki tampan, maka akan terasa hambar ketika dia melihat suaminya. Akhirnya, kita memohon kepada Allah subhanahu wa taala agar Allah subhanahu wa taala menjaga pandangan kita dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah subhanahu wa taala. كتاب الله سبحانه وتعالى اجر ملي نون كيتا سموها دنجوكا كوركا كتا دري ابن فيا ايها المسلمون اوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم واعلموا ان الله امركم بامر عظيم امركم بالصلاه والسلام على نبيه الكريم فقال ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم إنا نعوذ بك من شر أنفسنا ومن شر ألسنتنا ومن شر سمعنا وأبصارنا اللهم إن نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر أقم الصلاة